Ih hnoi naaiv ninh mbuo mbaac mbiauz nyei dorngx naaiv. Naaiv ndoqv yiem huaav bung nor, mv baac yie mv gaengh taux jiex naaiv daauh nzunc taux. Mbuo mangc gaax ndau wuov ninh mbuo mbaac mbiauz daaih longc mv hingh, mv baac gorngv camv daaih longc mv hingh guangc guangc. Dongh ndau mbuo mbatc nyuoz haah. Mbaac mbiauz mienh camv gau naaiv. Naaiv porv kuh yiem haic wuov, mbuo mangc gaax hnoi haaix dauh maaih ziangh hoc oix nziaauc daaih oc. Mbatc deix naaiv ziqv mbiauz nyei. Naaiv daaux zuqc daaih nyei, naaiv mv gaengh daaih jiex daauh nzunc taux naaiv. Naaiv daaih taux buatc yaauc gau naaiv zuqc daaih nyei lorqc. O, naaiv wuov mbaac mbiauz naaiv gengh dorngx yaauc haic wuov, naaiv kuh mbatc haic wuov, naaiv buatc nor, mbuo hiuv duqv liuz nor zuqc daaih mbatc haaix dauh, haaix dauh hiuv duqv naaiv nor zuqc daaih mbatc wuov, mv daaih mbatc nor gengh hnamv jiex eix deix. Wuom yaac nzang, mbiauz yaac nzueic. Naaiv wuom nzang gau lorqc. Naaiv, o, hnangv nor. Naaiv, wuov haaix wuov. O. Ih hnoi nor gorngv mbiauz mv gaengh nangc nyanc nor. Buatc mbiauz dongh naaiv oc naaiv, ziux bun mbuo mangc nyungc mbiauz naaiv nzueic nyei lorqc ni. Wuov ndau wuov, mbiauz bueix yie ndau gu'nyuoz buatc deix dien hnangv, maiv doic kuatv za'daaih ninh tiux faaux mbienx bei. Mangc mingh huaav naaiv ndoqv nzueic gau lorqc, ndau deix maaih dauh mbiouh jienv ndau wuov. Lomh naaic nor mbatc duqv yietc dauh nor nyanc camv hnoi nyei oc naaiv. Mbuo, naaiv mbuo huing gormx naaiv, mbuo yaac jauv huing gormx hmuangx haah. Mbuo mangc gaax, jaaix bieqc zuqc ga'nyiec maengx mingh. Bieqc wuov, bieqc wuov mingh, meih mingh duqv lorqc nyei cie faix taux wuov mingh, mingh duqv meih cie hlo nor mingh duqv nyei. Nyei cie faix daaih taux ndau mingh duqv maiv jauv. Yie da'nqaang mbietc daaih liuz buatc janx yangh naaiv bieqc yangh bung bieqc. Hnangv nor gengh ndortv naanc deix oc. Mv baac gorngv mangc nor mbatc gaax duqv, mangc gaax nor mbatc duqv nor yie daaih zorqv nyei diux mv zeiz nor mv duqv gengh gorngv mbatc mv duqv, mbuo aengx zorqv diux aengx zorqv cuotv daaih aengx dapv bieqc ga'haaix kouv haic wuov. Ga'haaix feix qaqv nyei. Mv dauh naaiv mbatc mbiauz mienh naaiv, naaiv mv zeiz nanv diqc gaanv oc, naaiv ninh mbatc mbiauz mv baac mv nanv diqc gaanv. Naaiv mienh camv gau, wuov yaac dingc naaiv njang hnoi mbuo zuqc daaih loh. Njang hnoi mv maaih nziaaux nor zuqc daaih. Njang hnoi mbiauz nyanc aqv. Wuov maaih huaav dauh mbatc mbiauz mienh. Dorh orv daaih naaiv ziqv mbuo daaih taanx daaih. Mbuo daaih nziaauc daaih wuov njang hnoi. Naaiv mbuo zuqc yangh jauv mingh mangc dangh gaax. Mbuo yaac jauv cuotv hnangv. Ok, deix mbuo naaiv ndaangc nyungc. Mbuo naaiv ndaangc liuz daaih mbuo mangc gaax huaav bung. Mbuo mangc gaax nduov aapv nzengc gorngv daaih nyanc lorz mbiauz nyanc wuov mbiauz dorn. Aapv nyanc mbiauz dorn oc nduov. Wuom, wuom mbiouh, mbiouh wuov ndiangx-biouv ndiangx-biangh, mbiouh mbiauz dorn, wuov mbatc mbiauz lo haaix mbiauz dorn aapv nyei naaiv lorz nyanc. Biei norm, buo norm norqc gouv, yietc norm norqc nyeiz hnangv. Nzueic gau wuov. Ov, naaic ninh mbuo daaih naaiv, naaiv daaih wuom ndo nyei ov, buatc haaix nor naaiv. Mbuo mangc oc, mienh muoz-doic mbuo mingh mangc norm dorngx naaiv, naaiv mienh camv haaix dauh yaac daaih lorqc. Yie mv gaengh daaih jiex hnangv, yie zanc yie jangx daaih nzunc wuov mbaengx nyungc hlo gau wuov hnangv. Mbaengx nyungc i norm yie huaav domh wuov ndoqv ga'nyuoz hlo gau nyungc, ganh nyungc. Huaav bung maaih dorngx yiem nyei, mv baac yie mbuo mingh mangc, mingh mangc gaax huaav deix dorngx wuov. Mbuo gaax norm njang, wuom siqv gau. Mv bung, mv bung wuom siqv, wuom mv nzengc. Ndau naaiv maaih dorngx dingh cie nyei oc, mienh muoz. Ndau naaiv bung yaac maaih dorngx dingh cie yaac gau. Deix dorngx yaac maaih. Hnangv naaiv mbatc mbiauz dorngx. O, naaiv yiem mbiauz dorngx. Naaiv yiem jienv nduov mienh nyei biauv-nqaang. Ndau bun maaih dorngx dingh cie, maaih horngc namh nyei weic. Maaih horngc namh yaac maaih, ninh hietv nzauh horngc namh bun mbuo mbatc mbiauz. Haa? Naaiv maaih horngc namh hnangv. Norm njang nzengc gorx. Ih hnoi yie mbuo aengx taux naaiv daaih mienh muoz. Yie mbuo daaih lorz mbiauz mbatc. Hnangv yaac, hnangv yaac haaix yangh. Wuov mangc gaax maaih jauv mingh mv maaih maengx bung wuov oc. Naaiv ninh mbuo, naaiv maaih doqc maaih norqc ba'haav mienh muoz naaiv. Mv nzunc naaiv taux naaiv daaih oc ni. Njaih ndau guaax ni, ninh gorngv njaih dongh naaic wuov, wuov guaax wuov. Doqc yie guaax ndiangx norqc yiem ndau. Doqc faaux ndiangx oc. Wuov ndau nyungc nyungc naaiv hnyouv. O, naaiv hnyouv naaiv. Jieqv dauh naaiv. Naaiv mv hiuv dauh naaiv maiv doic wuov gamh nziex haic, mbuo zuqc mangc gaax hnangv nor zoux. Jiex muangx sieqv jangx haaix yangh jauv hnangv ndau. O, naaiv mbuo mangc domh ndiangx lomc naaiv, ndiangx nongx dingc aqv naaiv, yie mv gaengh taux naaiv daauh nzunc taux hnangv oc. Norm gemh dauh naaiv. Bun mbatc mbiauz dorngx. Naaiv ninh maaih camv nyungc oc. Mangc gaax ndau wuov. Norm gemh dauh naaiv, wuov kuh yiem kuh nziaauc wuov mbuo. Mangc norm domh jaangv. Domh jaangv. Domh jaangv nyei fangx. Norm domh jaangv naaiv maaih mengh haic oc. Mbuo mangc naaiv maaih ninh fangx yiem nzoih naaiv nyei. Naaiv ninh se yiem wuonc ndau oc. Naaiv maaih camv nyungc norqc nyei. Dorh jienv mbuo mienh muoz caux jienv mbuo mingh mangc gaax ndau wuov jiouv cuotv ndau mbung mbapv nyei oc. Mbuo mingh mangc jiouv oc, norm ziangh hoc. Mv deix ndiangx naaiv nzueic haic oc naaiv. Naaiv fioux daaih nzueic gorx mangc gaax. Naaiv daaih zuqc hmuangx dien mingh, mbuo mv hiuv duqv daaih hmuangx dien mingh. Wuov naaic gaux mingh lorqc. Ninh mbuo nyei แผนที่ mbuox mbuo, mbuox mbuo hnangv nor mingh hnangv nor daaih, dorngc jauv yaac haaix fai mv dorngc wuov. Naaiv ndiangx hlo deix nyei oc lomh naaiv. Naaiv laangh qangx hnamv baac ndiangx maaih lomh naaiv nyei oc naaiv. Da'naaiv nziaauc, da'naaiv hitv kuonx yangh jauv. Naaiv gengh kuh mangc deix mbuo mienh muoz. Naaiv ninh wuov diuh naaiv daauh yangh naaiv ninh jauv ninh mbuo nengh. Yangh naaiv mingh daauh kangv bangc. Ninh mv bun juv bieqc. Ninh mv bun juv bieqc naaiv gu'nyuoz naaiv. Aa, daaih hnangv nor mbuo ganh mangc oc, naaiv njang dingc aqv. Ga'ndiev fioux hiuv njang ndiangx-nqaai. Mbopv wuov. Mbopv jiex huaang wuov. Zueiz jienv ndau wuov. Mbopv siqv. Mbopv siqv. Yie buatc lorqc. Mbopv siqv ndau wuov. Mienh muoz mangc mbopv siqv oc mbuo naaiv. Naaiv Janx-Taiv, Janx-Meigaa deic-bung mbopv siqv ndau wuov, ndau wuov. Naaiv ni zueiz jienv ndau ni buatc haic. I dauh, i dauh mbopv siqv ndau wuov. Ni, ni. Buatc haic mbopv siqv oc. I dauh buo dauh ni, ni. Wuov nzueic gorx wuov mbopv siqv aqv. Daaih ziux bun mbuo mangc mbopv siqv oc. Naaiv ninh faaux ndiangx loh. Yie mingh fatv nyei ziux bun mbuo mangc oc, ndau ndiangx. Ndengh ndengh ndau. I dauh ndau ndiangx guaax. Ndau ndiangx guaax nyei jienv mbuonx sin naaiv, mbuo buatc haic ndau wuov. Nzueic gorx. I dauh mbopv siqv, i dauh ndiangx, ziux mbopv mbuov bun mbuo mangc mbopv mbuov fatv ndau, fatv maaih diuh ndiangx-gorn. Mbuo mbuov baac. Wuov ziux daaih deix ni, i dauh daaih nziangx ni. Wuov dauh mbuov mbuov maengx wuov oc, lengh ndeng maengx. Ni nyei jaav jiex maengx, mbuov mbuov. Jiex maengx, jiex maengx ngamv jienv maengx ndiangx. Mangc nangh buatc nyutc ziux mv nangh zuqc ninh jiex maengx. Buatc hatc jiex ndau wuov mbuo mienh muoz nzueic gorx. Hatc jiex naaic aqv. Yie daaih yangh. Ndau wuov taux ndau daaih wuov. Jiex ndau loh. Faaux ndiangx ngamv jienv hmz jiex. Njiec maengx aqv. Wuov ndau wuov faaux ndau ndiangx wuov. Wuov ndau ndiangx guaax wuov. Taux ndau daaih jangv ndeng ndeng ndau. Ninh yaac jauv jiex ndau loh, ninh faaux ndau loh. Ndau ndiangx guaax ni nyoi nyoi ni. Yaac jauv faaux ni buatc haic. Wuov ndau guaax ni. Wuov naaiv maaih nzueic nyei, deix mbuo maaih mbopv-siqv. Maaih mbopv maaih njaih jiex ndau loh. Naaiv bun buonv nyei dorngx oc naaiv. Ndiev ni ga'sie mbuo baeqc ndau ni. Ninh taux ndau daaih ninh ga'sie mbuo baeqc wuov, haa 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 haa. Ninh naaiv mbuo buatc haaix mbopv-siqv oc naaiv. A'jang yie ziux wuov mv nangc nqaengc. Mv dauh gauh nqaengc lorqc. Mbopv-siqv hnangv nor oc, naaiv deic-bung mbopv-siqv nzengc gau. Naaiv mbopv-siqv. Mbopv-siqv. Mbuo gorngv wuov ngingh nqoux biouv, ngingh nqoux nqimv baqv daic mienh nor dongh nyungc oc. Naaiv buatc hnangv nor naaiv maaih nqimv nyei oc, mbuo laaic mv maaih nqimv. Mbuo mienh muoz, naaiv America deic-bung wuov nor mv nyungc nqimv naaiv mbiorngz jiex huaav nzengc. Mbiorngz gauh hlang mbuo naaiv daaih. Ninh mbuo caux koi mbopv nyei ziangh hoc naaic mingh buonv mbopv nor yiem zuqc nyungc lomc nor mbuo daaih buonv ndortv mingh lorz mv buatc loh mingh mv duqv. Jauv aengx jiex naaic nyei ni. Huing jienv mingh gaax tong haih. Jienv muangx sieqv nzueic gorngv yangh jauv. Haih. Mv zeiz fih hnangv haaix diuh mv hiuv mbuo mingh mangc gaax. Diuh yaac haiz mingh benx naaiv mingh dangh tong lorqc. Ih hnoi mv hmuangx mbuo horpc mv tong haav. Sueih jienv mingh. O, gaax haaix deix jiex muangx sieqv. Exercise jauv. Aengx taux norm da'faam ginc nyei daaih loh. O, naaiv jienv blackberry nyei. Blackberry naaiv gamh nziex daux. Naaiv ziux deix nyungc miev bun mbuo mangc oc. Naaiv miev maaih nqimv nyei, naaiv yietc benx nyanc nyei. Ninh gorngv naaiv nqimv, maaih nqimv nyei, yietv hluqv daaih nyanc duqv nyei. Liuz gorngv zoux ndie nor oc. Gorngv zoux ndie nongx nyei nor, zoux hnyouv ndie beiv lorqc deix yietv, zoux hnyouv ndie beiv baac yie mv nangc hiuv. Aengx taux naaiv da'feix ginc naaiv liuz gorngv mbuo yangh kouv nor, ninh mbuo aengx maaih norm dorngx bun mbuo zueiz naaiv da'feix ginc naaiv, maaih jienv dorngx zoux jangx dorngx. Haiz meih zueiz mangc gaax, kuh zueiz nyei aqv. Zueiz gaax hnangv nor. Kuh yiem nyei aqv. O, oix zuqc hnangv nor oc. O, naaiv gu'kuotv taux eiv haic. Ok, hnangv nor oc. Wuov maengx deix zueiz maengx, naaiv ninh zueiz naaiv liuz nor, yie mv duqv zueiz lorqc mi'aqv. Aengx taux mv kang, naaiv maaih ninh mbuo mv kang naaiv nqaapv ndiangx, nqaapv ndiangx normh. Naaiv mbuo mangc naaiv, mbuo daaih ndau loh, mbuo daaih nyanc ga'naaiv ndau ndau ni. Mbuo buatc haaix mbuo ndau. Ni, ni. Come on, get it. Come here. Come here. Maaih ga'naaiv bun ninh oc. Ni ndau bingx ndau ndiangx-ndiev ni. Bung ndiangx ni. Daaih ga'ndiev ndau aiv nyei, ninh faaux huaav bung lorh, faaux hlang dien nyei, jiex bung ndiangx, jiex bung mbuo, wuov bung mbuo, mienh mienh nangc bun ninh lorh. Faaux guaic lorh, faaux ndau hlang dien nyei. Ni daaih ni. Tiux faaux ndau, tiux faaux guaax lo mbopv-siqv. Mbopv-siqv faaux guaax. Bingx jienv ndau ninh nyaiv haic nor. Ninh nyaiv haic tiux faaux guaax. Mienh muoz naaiv yie mbuo mingh gau haiz kouv haic nor, yie mbuo taux naaiv da'feix nzangh liuz, yie mbuo goiv nzuonx norm maengx wuov bung aqv. Yie mbuo goiv jiex maengx bung mingh mangc gaax maengx bung liuz, hingv jienv cuotv naaiv daaih, hnoi daaih taux ih hnoi naaiv hmuangx daaih gauh hmuangx yie mbuo zuqc cuotv aqv. Mingh haaix yaac buangh janx. Mv bung mv nangc yaauc, mv bung naaiv cuotv wuov nqaengc nyei dorngx aqv. Cuotv huaav maengx daaih, cuotv maengx daaih maaih ndoqv nyei. O, norm naaiv maaih 15 dauh doz mbuo. Bung mbuo mangc. Naaiv, mv bung naaiv gauh kuh mbaac mbiauz oc mienh muoz. Mbuo mienh muoz haaix dauh mv nqemh maaih daaih naaiv oc. Daaih mbaaux daaih tengx jienv mbaaux jiex mbuo mingh mangc. Mingh gau miuv taux haaix naaiv, yie mbuo i dauh naaiv caux jienv daaih, daaih mbaaux gau mbiauz taux naaiv daaih, daaih saau mangc. Gengh se kuh mbatc sou loh huaav naaiv mingh gorngv gaengh nangc ziangx diev haaix hnoi baac yie mbuo mingh taux huaav bung huing gormx mingh. O, naaiv dorngx nduqc yaac mbuo mv hiuv duqv daaih. Gengh ba'lanc mv hiuv duqv. Ndoqv mbuo dauh naaiv ninh tiux naaic jaang daic zorqv heh cuotv guangc nyei naaiv naaiv. Dueiv nzongc nzongc tiux diqv guaix tiux faaux guaix. Mv nzunc yie mbuo cuotv oc, mienh muoz-doic, naaiv yie mbuo saau gauh kouv haic. Norm ziangh hoc yie mbuo cuotv aqv. I buo biei dauh, hingv gauh hlan deix laaih nzengc. Naaiv yietc zungv cuotv loh. Yie mbuo yietc zungv cuotv. Naaiv lomc janx fioux njang gauh mv fioux nyei dorngx siex ndongc naaiv oc naaiv. Mbuo ganh mangc mv fioux dorngx ndongc naaiv siex nyei baac. Gorngv mbuo dorh mbuo daaih naaiv saau nzaangc hnangv lorqc, maiv haaix nyungc mv baac haiz gorngv ndau wuov yie mbuo taux naaiv 15 liuz ziouc taux 16 wuov nzangh aqv. 16 mv nzangh naaiv. Naaiv mv dauh gaengh naaiv ninh haih gorngv waac nyei liuz ninh mbuo, ninh naaiv gorngv waac nor ninh zueiz jaax gorngv waac haaix dauh taux yaac zuqc mangc dangh caux ninh gorngv dangh waac. Mienh muoz nzunc hnoi yie mbuo gengh duqv ziangh hoc longx gau, dorh jienv mbuo daaih saau nziaauc, dorh mbuo nyei hnyouv qaqv daaih naaiv nziaauc, daaih naaiv nongc lorz wuov leiz zinh. Kuh yiem haic oc, dorngx kuh nziaauc, dorngx kuh yiem, dorngx yaac kuh yiem, dorngx kuh yaac nziaauc, dorngx yaac kuh yiem, dorngx kuh nziaauc oc naaiv. Leiz zinh mbuo sin. Wuov ndau deix tiux duqv mbuo naaiv liuz, norm คลิป se nzengc njiec mbuo naaiv ndaangc mv bei lorqc, muangx daaih. Bangc gaengh hiuv aqv, dangh mangc gaax mingh taux ndau maaih haaix nyungc. Deix mbuo lorqc, ndau ni i dauh ndau ni ziouc wuom, nyouz haiz ziouc wuom nyei oc. I dauh naaic zueiz nyei nyouz mv baac i dauh ziouc wuom jiex ndau faaux ngaanc. Taux naaiv 17 wuov kang aqv, 17 wuov kang nor buangh m'dauh lov ngaengv ndiangx-zorng, borqv borqv borqv, gorngv dorc jauv dorc touh liv touh ki bux liauv nor m'dauh. Mv hiuv aqv gorngv nyungc benx m'dauh aqv. M'dauh ninh mv baac nzauh camv nyei oc. Liuz yiem haaix, yiem haaix yaac nzauh, yiem haaix yaac nzauh, nzauh heix. Ga'naaiv ngaatc ninh nor, ga'naaiv ngaatc ninh nor, ninh oix zuqc tiux bieqc ndiangx-morng mingh nor, bun ndengx dien jaang cuotv nor, ninh mv nzauh aqv. Ninh mv gamh nziex nor, ninh hnangv nor yiem. Naaiv, yiem nengh mingh, yiem yietc mingh, taux 18 naaiv, 18 naaiv mbopv oc, mbopv mbuov dauh. Dauh naaiv mbopv mbuov ndaaih nzueic diex 18 mv kang naaiv. Liuz daaih lamh deix taaih mbuo loz-jauv oc, mienh muoz. Daaih zuqc hnangv nor. Yie mbuo naaiv jiu naaiv oc naaiv. Mbuo gorngv jiu dongh naaiv oc naaiv. Waaic nzengc aqv. Naaiv jiu ga'naaiv ngaatc waaic naaiv. Jiu naaiv. Hmuangx nyei naaiv. Taux mbuo bieqc nyei dorngx lorqc, loz-jauv wuov a'jang daaih domh ndiangx gorn, ndiangx hlo gorngv mbuo buatc haaix ga'naaiv. Ziex taux guaix ndiangx-zueiv bung mbuo mangc ga'ndiev ndiangx gorn yaac mv zeiz gorngv faix. Gengh hnangv ndiangx nor deix. Ziux bieqc huaav gu'nyuoz maiv hmuangx nyei orqc. Faaux huaav hlui njang nyei, cuotv huaav mienh fiuv ga'ndiev njang dingc. Taux mbuo loz-jauv loh. Taux loz-jauv cuotv nzoih naaiv se yietc zungv nzengc mbuo naaiv oc naaiv. Yietc zungv laengz zingh mbuo mienh muoz doic dauh dauh guangc ziangh hoc maaih deix gorngv waac gorngv daaih mv zien mv jaav nyei mv baac mbuo haaix dauh buatc se oix jatv jatv oix hemx hemx hnangv nor se duqv nyei. Laengz zingh camv. Hnangv nor yaac laengz zingh mbuo oc. Mv benx haaix nyungc, laengz zingh camv. Zungv nzengc njiec mbuo naaiv liuz, mbuo taux loz-jauv dauh dauh maaih fing maaih sokv, maaih fing, maaih fing maaih sokv zoux hnyouv bun mbuo dauh dauh se ndau wuov sin zaangc wangc siangx, maiv zeiz maiv naanc mbuo naaiv hnangv. Laengz zingh camv, buangh jiex dieh norm.